Рубрика «Тижньовник» пише о тим, як і мірі у запиранню ширення епідемії привжати на уровню держави і по країні, а нашо места якше локальні самoupravi і zdravstveni ambulanti noša zo s predpisanima mirami u pozarjedovim stanu. Na ekonomiji spatrene jaka podmirenost poljoprivrednih apatikov za spotrebnima chemijnima sredstvami i repromaterijalom i jak toto nahle zachladzenie vplivalo na zapojedni kulturi. O upečatkoch zo znimanja online nastavi u Keresturskej školi, kotra bula emitovana na druhej programi radioteleviziji Vojvodiny na ruskom jaziku i jakše našo kulturno-umetnički društva prilagodzeli po zarjadovom stanu, piše rubrika Kultura i prosvita. Mozaik na svojich bokoch prenoši, jakše našo mladi u Švece znahodze u periodze pandemiji koronavirusu. Duchovni život spatra, jakše parohiji v celej eparhiji organizovali u služenju služboh i otrimovanju virskog kontaktu so parohijanami, a sport vyhľaduje, jak otrimat sportski duh u časoch društvene izolaciji.